1948. aastal St. Louisis sündinud Joseph Henry T-Bone Burnett on USA laulja, kitarist, laululooja ja plaadi produtsent. Ta on produtseerinud plaate niisugustele kuulsatele artistidele kui Roy Orbison, Lisa Marie Presley, Los Lobos, Elton John and Leon Russell ja Elvis Costello. Burnettil on ette näidata hulgaliselt nii Grammy kui Oscari auhindu. Tema komponeeritud ja esitatud laule on kaverdanud terve plejaad kuulsaid folk- ja country muusikuid. T-Bone Burnett alustas soolokarjääri 1980. aastal, ilmutades Tacoma Recordsis oma esimese albumi Deus Decay, mida kriitikud nimetasid müstiliseks kristlikuks bluesiks. Brett Herverbach on kirjutanud nii. Burnett pakub oma albumil kogumi tähendamissõnadest, jutustustest ja isiklikest võitlustest, mida on liikuma pannud tema tugev usk ja kütkestavad rocki juured. Kriitikud hindasid kõrgelt ka artisti järgnevaid sooloalbumid, kuid suurt müügiedu need ei saavutanud. Seetõttu tuntaksegi maailmas seda meest eelkõige kui muusikaprodutsenti. Oma 1980. aastal ilmunud esikalbumile paigutas Burnett oma komponeeritud pala Driving Wheel, mida on eesti keeles pealkirjaga Kätes rool kaverdanud ansambel Kirsipuu and Lasesalu and Rocking Guys.